Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv los tso lub nroog Xeeb Mis rau peb saib na, seb tam sim no kev tsim kho thiab nws phav thab nas mus deb npaum li cas na. Cov no yog lub zos Xeeb Mis na. Cov no yog cov liaj thiab tej ntoo yas. Tim no yog lub roob Phu Xuj. Kuv tso rau peb saib na, sawv daws saib seb zoo nkauj npaum cas na. Tam sim no lub zos Xeeb Mis no lawv kev tsim kho mus deb heev lawm, kas phav thab nas ntawm cov tib neeg niam txiv lub pej xeem nyob rau hauv no lawv tsim kho mus deb heev na. Vaj tsev zoo tas tas li na, tsis zoo li 20 xyoo dhau los na. Qhov ntawm no yog puag thaum thaj tsam li xyoo 90 ntawd yog 1990 ntawd yog tias lawv phiam tsis pauv tej lub mas Loob Xas lawv muab teeb rau qhov no na. Tab sis mas phiam ho pauv ces lawv thiaj muab coj mus teeb rau nram Loob Xas xwb na. No yog ib lub zos uas zoo nkauj tshaj plaws thiab. Cov roob hav no los vim zoo nkauj tas tas li na, tsoom phooj ywg na. Rau ntais rau pem nram no, qhov to ntshuv no ces mus rau pem nram no mas, nram no mas nws yog uas yuav mus rau sab 516 na. Kiag ntawm lub taw roob ntawm no laug los mus, lub Phu Xuj no laug los mus sab nraud me me ais ntawm qhov no yog uas lub zos Nab Nyib na. Ho lub pom ib qho me me ais tim no, lub ncov tim no, lub no yog Phu Huam, lub Phu Huam me nyob rau ntawm 516 na. Teb chaws no Hmoob ua ntoo yas ntau heev na, tej no puav leej yog teb ntoo yas tag nrho xwb. Tej uas ib nyuag txho ib nyuag txho zog no ces yog teb ntoo yas nkaus nkaus xwb na. Los mus rau sab qaum zog pem no, nej saib seb teb ntoo yas ntau npaum cas na. Ib lub hlis twg, 15 hnub twg mas nyiaj nkag rau hauv lub zos no thaj tsam ib twb na. 15 hnub twg nkag thaj tsam ib twb na. Xob phob cov ntoo yas xob phob xwb lauj. Lub teb chaws no lawv txoj kev khwv nyiaj ces yeej hlais yas nkaus nkaus xwb na. Yeej tsis muaj dab tsi li. Dhau ntawm kev ua mov noj, tu tsiaj tu txhuv ces yog hlais yas nkaus nkaus xwb, tub toj tshaj plaws ces yog cov ntoo yas no nkaus nkaus xwb na. Qhov uas rau tib neeg lub neej pauv los mus deb heev ces yog cov ntoo yas no xwb. Txij kiag thaum sawv daws hlais cov ntoo yas no los txog tam no ces tau muaj xya yim xyoo rau 10 xyoo no, lub zos no lawv kuj tsim kho tau zoo kawg kiag li na. Vaj tsev tseem ntsees ais lawm xwb tsis zoo li thaum ub na. Thaj tsam 1992 ntawd kuv kuj los nyob lub zos no ib zaug thiab, thaum ntawd tseem me nyuam yaus xwb. Hauv tej zos no ces yog hav zoov xwb tsis zoo tam sim no. Tam sim no ces hav liaj ces ntsuab xwb xiab, hav zos ces ntsees ais lawm xwb, koj mus ces tsev ces ib lub tib ib lub xwb yeej tsis muaj av rau tib neeg nyob li na. Tom ntej tej zaum cov liaj no lawv yuav muab nyob kom tag los kuj hais tsis tau na ib tsoom phooj ywg na. Lub roob ntawm no yog roob Phu Xuj na. Lub no yog roob Phu Xuj. Qhov to ntshuv no yog txoj kev mus rau Xais Xus Npus na, mus rau kheem Xais Xus Npus na. Kiag tom ob lub roob yuav luag sib nraus tom no yog lub zos Mus Loos nyob tom no na. Nab Cab los kuj nyob tom no thiab, Mus Loos kuj nyob tom no thiab. No kuv nyob saum roob Phu Nyub na, thaij seb tib si rau nej saib seb. Txoj kev nce toj kawg kiag na. Qhov no kuv nyob saum roob Phu Nyub thaij xwb na, thiaj li pom tsis tseeb pes tsawg, sawv daws lam saib na. Hmoob twb muab luaj teb yuav nto Phuv Xuj tiag tiag li lauj tsoom kwv tij. Yog sab Phuv Xuj saud yog hais tias txhob ua pob tsuas ces tej zaum Hmoob ua nto plaws saud na, tab sis mas saud yog pob tsuas nkaus xwb na. Nce kiag txog ntua puag saum tiaj saud kuj ho tsis muaj pob zeb pob tsuas pes tsawg thiab. Muaj tej suam kuj yog av thiab, tab sis mas kiag ib ntav zag los rau hauv no ces yeej yog pob tsuas nkaus xwb na tsoom kwv tij na. Los rau sab pem no, yog los rau pem hauv dej Nyees na. Kiag qhov no sab nraud ces yog mus rau Roob Kheem na. Qhov no yuav mus rau Roob Kheem na qhov no na. Hla dhau plaws qhov no nraud ces yog Roob Kheem no, ces yuav mus rau Moos Os na. Kiag lub dawm huab dawb vog ntawm no ces yog yuav mus rau Roob Kheem, ces hla los mus rau Moos Os na. Ces qhov no kuj mus tshwm rau Xais Xus Npum ib yam nkaus thiab. Sab no na. Noog yees mas ntau tiag tiag ib tsoom kwv tij phooj ywg. Pib kiag ntawm tej ntsuab no ncig lees rau puag tom ub, los mus rau sab puag tim taw roob Phuv Xuj tid, ncig los mus rau lub zos nram qab zog ntawm no, lub roob nram qab zog ntawm no, ntxeeg hlo rau sab puag nraud ces yeej yog noog yees nkaus nkaus xwb na. Ua li puag ta kuv tseem hais na, 15 hnub twg mas nws nkag txog ib twb nyiaj rau hauv lub zos no na. Xab phob cov nqi los twb yuav cov noog yees no xwb, raws li cov npas xis muab los 15 hnub twg ces nkag txog ib twb nyiaj rau hauv no na. Kuv tso lub zos no rau peb saib no xwb ib tsoom phooj ywg sawv daws. Yog leej twg nyiam thiab pom kuv daim clip no thov pab kom like, kom share thiab kom tiv tam rau kuv na. Kuv nyuam qhuav tsim YouTube tshiab tshiab xwb, kuv los kuj tsis tau txawj thaij nees pes tsawg thiab na. Es kuv lam thaij no rau peb saib xwb os. Leej twg xav paub xav pom lub zos twg nyob ze thaj tsam kuv nyob no, hu tuaj rau kuv los yog sau ntawv rau kuv daim clip no, kuv yuav mus thaij rau nws saib na. Txawm thaij tso YouTube los kuv yuav thaij, ho thaij xa kiag rau nws xwb los kuv yeej thaij na. Ua tsaug ntau ntau sawv daws pab txhawb nqa kuv nawb tsoom phooj ywg, sib ntsib dua nawb.